Estaba así, mira. Sigo la contextura. El hueso, como dice Roche. Ese huesito no te va a hacer lo que te... Ay, no. Me desbarataste, pues. Ay. Y no era yo la que venía para ahí. No, ella es vitalicia. Ella tiene carnet. ¿Pero por qué me sacaron? El carnet de ella dice, ay. O sea que yo soy taponera. Sí. Que sea la última vez que tú me digas a mí para que venía. Se revolteó la chiquita. Ya tú sabes cómo es. Pero ya yo sé que usted viene. Hay que ver que Denise Peña me acaba de tumbar un ay con su comentario de Doña Cuerva. Yo tenía mi vaina planificada y Denise ¡pam! Me dio en la madre con el comentario. Tuve que quitarlo de la línea. No, pero hay que ver que ahora la ola de lo extraditable, los bañaperros, se quieren agarrar ese sonido. Tú el que llega, Villegas y tú el que llega. Ahí está Gailén la molleta, peleando con la perversa. A ver, espérate, que me están diciendo ahí que se ve algo. Que ella es mejor. Que ella es mejor, que ella es extraditable. Y que la otra nunca ha sido ¿Y buena. cuándo Gailén ha pegado un disco? Es verdad. Es verdad, está buscando esa ola para montarse en el pleito también. Ay, Oriana llegó a las 7 de la mañana pensando que ni carro ni la vea ni venir. Anda con el micrófono. Pero nada. Ay, cuando estaba en tarima que iba a iniciar el programa, dijeron, llegaron las mujeres bajas. Ahí la bajaron. Hay que darle gracias a Dios porque por lo menos Fiona solamente rozó nuestra isla y no causó males mayores. Gracias a Dios. Pero el huracán René Brea nos hizo venir a trabajar. También. No, pero Miguel, bueno, yo me quedé callado, Miguel está aquí. Llegó la tusa. Llegó. De nuestro. Se le ha pegado lo de Érico. Ay, sí. Ay. Hay que ver que ayer estuvo de cumpleaños, la vieja Fefita, la grande. ¿En serio? Entonces sí, ella dio un anuncio que estaba cumpliendo 79 años. En la música. 79 años. Lo que yo me explico es, yo tengo 23 años de edad, de que yo tengo uso de razón. Fefita tiene 79 años. Tiene la misma edad. Ella lo que pasa. Ahora tú te metes a Google y tú pones Fefita y Fefita ha sido... Sí, Fefita ha sido vieja toda la vida. Hay una foto de ella, Hay una foto de ella. Sí. Ella ha sido vieja de toda la vida. No había cámara. No había cámara cuando... No, tú busca. La primera cosa que descubrió Colón aquí en la isla y fue Fefita. Con un taparrabo. Señores, hay que felicitar al grupo de Medios Telemicro y a toda su zona noticiosa por la cobertura que han dado y el esfuerzo que han hecho. Yo pasé por prensa caminando y eso estaba lleno de botas, sombrillas, capa de agua. Gilbert vino con una vaina de cuero. Esa gente está nadando entre las aguas. Ahí está Gilbert con su cuero ahí. Lo peor de todo es eso, que hay comediantes, presentadores, hay gente, los que lavan los baños aquí están dando noticias de Bajado todo el mundo, ¿verdad? mandando videos. Quiero rectificar, chaqueta de cuero, Gilbert. Eso fue lo que dije. Sí, chaqueta de cuero. Eso fue lo que dije. Pues nada, licenciado, Ay. dígame, ¿qué es lo que hay? Ahí están Fautomata, Pachulí y Correa, que fueron a Puerto Rico a presentar una obra de teatro y ahora están quedados allá. Yo voy a ver cómo van a venir, si van a venir en Yola o a pie. No, pero ellos no van a venir en Yola, ellos van a esperar para venir en un avión. ¿Y con qué cuarto si la obra la suspendieron? No tiene para pasar.